أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аллагьас киналго нилъер диналъул вацазул, яцазул, Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалъ гьабунщинаб гӀибадат-гӀамал Аллагьас азазаритӀ бахинабиги, Аллагьас тӀадиялъулги Рамазаналде хӀадурлъизе, гьеб Рамазан моцӀ дандчӀвазе Аллагьас гьоркьоса чи камичӀого, гьеб мехалъ камилаб имангун, Аллагьас нилъее сахаб гӀумруги, гьеб мехалъ тавфикъги кьегиха. Дие дагьаб баян гьабизе бокьаралдаса ккола, жакъасеб къоялъ щивав чияс жинди-жиндир хал гьабизе букӀине, жив-жив щивас ворцине вукӀине, жинца гьабулебги, жив тасаввуфалда жанив, тӀарикъаталда жанив вуго, жив бусурманчи вуго, жинца гьадал имамзабаца абураб куцалъ гьабулеб бугищ гьадаб тасаввуф, гьадаб тӀарикъат, шаргӀалдаса бахъулеб бугищ, шаргӀалдаса бахъараб жо тасаввуф кколищ, кколарищ? Гьелъул хӀакъалъулъ нилъер тӀарикъаталъул имамзабазго абураб, батӀиял чицин гьечӀого гьез абурал рагӀаби цо дагьал цӀализе бокьун буго. Щивас жинди-жинди цогияв вурцине, цогияв цӀадираб батӀалъизе гуро, щивас жинди-жиндир анализ гьабизе бицунелас ккола. АхӀмад РифагӀияс абулеб буго, къуддиса сирругьу: «الفقير», ай ас-суфи абулев чи, «على الطريق ما دام على السنة», гьев тӀарикъаталда вугев чи вукӀунила суфи, кидалъагӀан жив аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннаталда тӀад даимлъарагӀан мехалалъ вугила гьев тӀарикъаталда вугев чи. Гьеб, гьелдаса дагьавгӀаги хъущтӀанани, гьев тӀарикъаталдаса хъущтӀарав чи вугила. Суннаталдасан дагьавгӀаги кьуранищ мурид, тӀарикъаталда вугев чи, гьев чи вуго тӀарикъаталдаса хъущтӀарав чи, суннаталдаса хъущтӀараб дагьабгӀаги кьурараб жо, гьеб жо тасаввуф гуро. Имам Гъазалияс абулеб буго, жинца гӀемераб жоялъул хӀалги бихьун, тасаввуфалъул кинабниги нухалги къотӀун, гьелъул натаижал, хӀасилалги жинде щун, гьелъул тӀагӀамги чӀамун хадуб гъос абулеб буго, гьеб тасаввуфалъул агьлугун цадахъ гьеб нухалде лъугьин, гьеб чиясул жиндир кинабниги рекӀелъ ругел, черхалда жанир ругел, кинабниги чорокалщинал тӀабигӀатал тӀаса инарулел, лъикӀалдалъун къачӀалел, гьеле гьеб нухалде лъугьин, гьеб фарзул гӀайн бугила, щивав чиясда тӀадаб бугила гьеб нухалде лъугьине. Щайгурелъул цониги чи гӀицӀлъуларила гӀайибалдасан аварагзаби гурого. Ай, кигӀан кутакав ватананиги, сахӀабияв вукӀа гъов, табигӀунав вукӀа гъов, вали вукӀа гъов, устар вукӀа гъов, гьадал аварагзаби хутӀун, хутӀанщинал гӀайибалдаса рацӀцӀадал чи рукӀунарел. Ай, бокьарав чиясул рекӀелъ гьадал нилъеца рикӀкӀанщинал жахӀда-хӀусуд, рия, сумгӀат, риасат, бетӀерлъи бокьи, бокьарал унталби чиясул рекӀелъ рукӀине бегьула. Гьадаб нухалдеги лъугьун, гьадаб бацӀцӀад гьабизе, гьадал гӀайибал тӀаса инаризе тӀадаб бугила щивав чиясда, фарзул гӀайн бугила. ГӀабдулкъадир Жиланияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьаб тасаввуф гьечӀила жиб босараб, цо гьаниб абуна, доба абунайин абун, къила-къалалдаса босараб жо гьечӀила. Гьаб тасаввуф бугила жиб ракъиялдасанги, нафсалъе, черхалъе бокьулещинал, берциналлъун рихьаращинал жал къотӀиялдасан, гьеле гьенисан цебе босараб жо бугила тасаввуф. Гьединго МухӀиддин ГӀарабияс абулеб буго, тасаввуф бугила жив загьираб шаригӀаталъул адабалда чӀейгун цадахъ, чӀей бугила гьеб загьиралдаги батӀиналдаги шаригӀаталъул адабалда чӀей вугила. Ай, киназго кӀвар кьолеб букӀана гьадаб шаригӀат, шаригӀаталъул адаб гьадаб цӀуниялде. Тасаввуф батӀияб, шаригӀат батӀияб жо гурелъул, батӀи-батӀияб мисал бачун букӀуна, рухӀги черхги гӀадамина абун букӀуна, черхги мугъги гӀадамина абун букӀуна, черхги, гьебраха, ракӀгийина абураб мисал бачун букӀуна, батӀи-батӀияб мисал бачун букӀуна имамзабаз, кинахун бицананиги гьадаб тасаввуф буго доб шаригӀат камил гьабизе бугеб жо. Мисал бачанани, гьаб каркас, гьаб машгидалъул, гьаб каркас буго нилъер шаригӀат. Гьале гьаб бан гӀуцӀун хадусалалъ гьаб камил гьабизе бугеб, жаниб бугеб ремонт гӀадаб жо буго нилъер тасаввуф, камил гьабизе бугеб жо. Тасаввуф буго бищун главный жо, гьеб шаригӀат буго, гьеб цо загьирал гӀалимзабаца гьабулеб гьезул иш бугина абун аби, гьелдаса кӀудияб ошибка гьечӀо. гьев чиясул дин тӀубан фасалъула. Тасаввуф гьечӀонаниги чи, шаригӀат ккун вугонани чи хвасарлъула, хвасарлъизеги ресги букӀуна, амма шаригӀатги тун тасаввуф гьавулев вугин жуйна абурав чи зиндикъ лъугьуна. Гьеб имамзабазул каламалъ баян гьабулеб буго. Лъица цӀалилеб. Гьединго ГӀабдулкъадир Жиланияс абулеб буго, тасаввуф бугила гьеб тӀабигӀат, берцинаб тӀабигӀат бугилеб тасаввуф, дуда тӀад тӀабигӀат, берцинаб тӀабигӀаталъулъ щив цӀикӀкӀананиги, гьев вугила тасаввуфалъулъ дуда цӀикӀкӀарав чи. БерцинабгӀан тӀарикъа, жиндир тӀабигӀат берцинав чи, гьеле гьев чи вуго жиндир камилаб тасаввуф бугев чи. Гьединго Жунайдул Багъдадияс абулеб буго, нилъер гьаб тӀарикъат жиб бугила Къуръан-хӀадисалдалъун жиб щула гьабураб, жинди чӀван къотӀизабураб жо. Аллагьасде унеб нух киналниги халкъалъе жал рацарал ругила, кьарал ругила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннатазда, асаразда нахърилълъаразде хутӀун. Гьединго гъос абулеб буго, нилъер гьаб нух, тӀарикъат абулев Жунайдул Багъдадияс, гьебго Къуръан-хӀадисалдалъун цоги батӀайса къавму гъос жиб щула гьабураб бугила, щив вугонаниги жинца Къуръанги лъазабичӀев, жинца хӀадисги хъвачӀев, ай хӀадисал тӀадги хӀалтӀичӀев, жив диналда жаниб жинца бичӀчӀиги тӀалаб гьабичӀев чи, гьев чиясда нахъвилълъунарила. ТӀарикъаталда жанив жив цевехъанлъун, жинда нахъвилълъунев чилъун цо чи вукӀине кканани, чара гьечӀого гьев чи вукӀине ккола жинда Къуръан-хӀадисги лъалев, жинда диналда жаниб бичӀчӀиги бугев, гьебмехалалъ гьединав чиясда гурони нахърилълъунарин абулев Жунайдул Багъдадияс. Сагьру Тустурияс абулеб буго, нилъер мазгьабалъул, тӀарикъаталъул аслу лъабго жо бугила. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда нахърилълъин бугила киналниги тӀабигӀатазулъ, киналниги пишабазулъ, тӀоцебесеб, кӀиабилеб, нилъее гьаниб цебе баян гьабураб хӀалалаб жо кванай, гьеб кӀиабилеб бугила, лъабабилеб бугила киналниги гьарулел пишабазулъ жиндир ихлас букӀин. Ай, хӀалал-хӀарамги мехалъ гьабулеб жоялда жаниб ният бацӀцӀадаб букӀинги, гьарулел пишабазулъ, кинабниги вукӀа-вахъиналъулъ жиндир бищун берцинаб тӀабигӀат букӀин, ай, Къуръан-хӀадисалда, аварагасул суннаталда, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, баян гьабураб куцалъ, гьеле гьеб куцалда бищун жив нахъвилълъине хӀаракат бахъулев чи, гьев чи вуго суфи. АбулхӀасан Щазилияс абулеб буго, щив вугонаниги жинца Аллагьасде халкъ ахӀулев, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахӀараб гуреб батӀияб куцалъ, гьев чи вугила жинца цо гуреб жоялде дагӀба балев самозванец вугила гьев чи. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, суннатазда, хӀадисазда бицараб куцалъ, гьадаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, халкъ исламалде ахӀулеб букӀараб куцалъ, гьадаб куц тун батӀияб куцалъ жинца халкъ Аллагьасде ахӀизе лъугьарав чи, гьев чи самозванец вугин абулев АбулхӀасан Щазилияс. ШагӀранияс бицунеб буго жиндир ТӀабакъаталъул мукъаддиматалда, предисловиялда, гьаб кинабниги тасаввуфалъул агьлуялъул къавмалъул киназулго ижмагӀ, единогласный киназулго тӀад рекъараб пикру лъугьанила, гьаб тӀарикъаталъул ишалъе цеве лъугьине, гьеб малъизе, гьеб цебе бачине, гьебмехалалъ бегьуларила, жив шаргӀиял гӀелмабазулъ жанив гъварилъарав чиясе гурого. Гьел шаргӀиял гӀелмабазул кинабниги жиндир мехалалъ абухъе бичӀчӀулебги, мантӀукъги, мафгьумги, гьелъул хасабги, гӀаммабги, гьанже мутагӀилзабазда бичӀчӀула насихги, мансухги, кинабниги жинца насху гьабурабги, жиб насху гьабурабги, киналниги гьал гӀелмабазда жаниб бугебщинал жал, гьагъал жал жинда лъарав, жинда гӀараб мацӀалда жанив жив лъикӀ лъедолев, гьединго жинда дол гӀелмабазда жаниб долъул мехалъ мажазги, истигӀараги, гьелда релълъаралщинал киналниги гӀелмабазул тонкосталаби абилаха бичӀчӀулеб мацӀалда, гьел жалги лъалев чияс, гьел жал лъалев чиясе гурого жив тасаввуф малъизе цеве лъугьине бегьуларел. Ай, гьадаб загьираб шаригӀат чиясда жаниб мухӀканго камиллъун рагӀа-ракьанде щун, долъул кинабго лъалев чиясе гурого малъизе лъугьине цевеги бегьуларел. АхӀмад РифагӀияс абулеб буго, дуда лъайила, кинабниги тӀарикъат жинца шаригӀаталдехун дагьабгӀаги хилифлъи гьабулеб, дандеккунгутӀи гьабулеб жо, гьеб тӀарикъат, гьеб жо зиндикълъи бугила, гьеб жо гӀантлъи бугин абулеб гъос. Гьеб нилъер цебеса цебе имамзабацаги кьун бачӀунеб жо буго. Мисалалъе, имам Маликил нилъеда лъала машгьурал рагӀаби, досул атбагӀаз абураб бугинанги абулаха, досул мазгьабалда вугев гӀалимчияс абураб бугинанги абула, дос абун бугинанги хъван батула. Досул рагӀаби буго: «Ман тафаккъагьа ва лам ятасавваф, факъад тафассакъа». Щив вугонаниги жинца фикъи гӀелмуялда тӀаде лъугьун, тасаввуфалде гъоркье ракӀбацӀцӀад гьарулел мехалъ гӀелмаби жинца лъазаричӀого, гьев чи фискъуялде кколев чи вукӀунила. «Ва ман тасаввафа ва лам ятафаккъагь, факъад тазандакъа», щив вугониги жинца фискъу, доб тасаввуф гӀелмуялдажги лъугьун, шаригӀиял гӀелмаби, фикъи гӀелму жинца мухӀкан гьабичӀого, доде гьоркье лъугьинчӀев чи, факъад тазандакъа, гьев чиясул гӀабдал лъугьунила, гьев чи зиндикъ вукӀунила. ومن جمع بينهما فقد تحقق, гьеб кӀиябго данде гьабурав чи гьев чи вугила, хӀакъикъат жинца тӀалаб гьабурав, хӀакъикъияв чи гьев вугила. Ай, нилъеда имамзабаз малъулеб буго, тасаввуфги, шаригӀатги, фикъиги гьеб кӀиябго цадахъ букӀине кколелъ. АхӀмад Заррукъица жиндир КъавагӀиду тасаввуфалда абулеб буго, мун вукӀайила факъигьлъун суфилъун, суфилъун суфи-факъигьлъун вукӀунгийила. Гьеб кин бичӀчӀулеб? Мун лъугьанани шаригӀатги камил гьабичӀого, шаргӀги лъазабичӀого, динги лъазабичӀого, тасаввуф гьабизе лъугьанани мун. Дур гъо букӀунила дол, мисал бачанани, гӀилмияб куцалъ, нахӀви-сарфги грамматикаги цӀаличӀого фикъи цӀализе лъугьарав чиясул мисал бугила гъо. Досул фикъиялда жаниб, жинда доб грамматика цӀаличӀеб мехалъ гӀемераб жагъалаб куцалъ гъосда бичӀчӀун батула фикъиял масъалаби, дора доб грамматика цӀаличӀеб мехалъ. Гьединаб куцалъ чиясул дин жагъалго букӀунила, жинца фикъиги лъазабичӀого, диналда жаниб бичӀчӀиги тӀалаб гьабичӀого тасаввуф гьабизе лъугьараб мехалъ. А мун вукӀайин абулев гъос бищун цӀикӀкӀун сах-саламатаб бугила факъигь суфи. Ай жинца шаригӀалда жаниб, диналда жаниб, жинца лъайги тӀалаб гьабун, хадуб жинца дол рекӀелъ ругел кинаниги дол кудуратал, дол хӀабургъалаби, дол чороклъалаби инаризе тасаввуфалда тӀад хӀалтӀаравлъун вугунани, гьев чиясул дин цӀикӀкӀун сах-саламатаб букӀунел. Гьединго АхӀмад РифагӀияс абулеб буго, гьев суфи вугила, жинца гӀелмуялда гӀамал гьабулев факъигь, гьеле гьев чи вугила суфи. Нужецайила гьаб тӀарикъаталъул рукнаби щула гьарин абулев АхӀмад РифагӀияс, гьаб МухӀаммадияб тӀарикъаталъул рукнаби нуца щула гьарила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннат чӀаго гьабиялдалъун, бидгӀа битиялдалъун. Гьав авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннатги гӀаракьани щун кколарел. Гьеб суннат бугин абун нилъеца дол салафу-салихӀуназдаги нилъедаги гьоркьоб батӀалъи бугила. Доз аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат букӀиналъ цо жо кколаанила, гьабулаанила. Гьеб мехалъ нилъеца суннат букӀиналъ гьаб суннат бугинаги абун толила. Нилъеда жаниб, хӀатта цӀаларал чагӀазда жанибцин батула цо гьадинаб. Дидаги гьитӀинго гӀемер рагӀарал рагӀаби руго гъол, жакъасеб къоялъ кӀудиял гӀунагӀан, гьеб мехалъ кутакалда мутагӀалимасе зарал гьабулел рагӀабилъун ратарал. Чияс гӀелму цӀалулеб букӀуна анкьуги-микьуги соналъ гьадаб гӀелму цӀалулеб гӀан заманаялъ, гьадав чиясда жаниб мех-мехалъ абулеб букӀуна цо-цо мугӀалимас, гьел лахӀул мухъал ругила. Гьел лахӀул мухъал ругила. Гьадал лахӀул мухъал чияс цӀализеги цӀаличӀонани, гьадал лахӀул мухъазда гӀамалги чияс гьабичӀони, чи жужахӀалде жанив уна прямо. Гьадал лахӀул мухъал гуро, дол руго меседил мухъал. Дол руго нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалама шаргӀги рещтӀун, аварагги витӀун, нилъеда малъараб шаргӀ доб буго. Долда тӀад издеваться гьаризе, доб инжит гьабизе нилъер ихтияр гьечӀо. Гьадаб ккечӀебгӀан мехалалъ нилъер тӀарикъатги битӀун букӀунаро. Жакъа дов имамзабазул имам Маликилги гьал рагӀаби зиндикъин абураб жо киндай бичӀчӀулайин абун букӀунаан. Щиб гьамунда доб диналда жаниб бичӀчӀи гьечӀеб мехалалъ жибго тасаввуфги хӀалтӀизабун зиндикъ киндай лъугьунайин абун букӀунаан, жакъасеб къоялъ мисал кутакалда загьираб буго, бичӀчӀулеб буго. Кинанго КигӀан мегӀергӀанасев жинда гӀелму малъарав мугӀалим вукӀа, мегӀергӀанасел гӀалимзаби рукӀа, щибниги берги къанщичӀого гьадал гӀалимзабазде мунафикъзабин абулеб нилъеца. Гьадаб бакӀалде нилъ сунца рачарал? ШаригӀаталъи, аварагасул суннаталъищ нилъ доб бакӀалде рачарал? Нилъ тасаввуфалъ рачине ккола, нилъедасаго цохӀо течӀого бусурманчи тӀокӀавлъун вихьулеб, нилъго бищун гӀодорегӀаналлъун рихьулеб, нилъерго гӀайибал рихьулеб бакӀалда гурищ нилъ тасаввуфалъ рачине кколел? Нилъеда гӀелму малъаралги, нилъеда дин малъаралги, гӀалимзаби мунафикъзаби гьарулеб даражаялде, гьеб бакӀалде рачунеб тӀарикъат нилъер батани, нилъер тӀарикъат мекъи буго, гьеб тӀарикъат гьабизе бегьуларо. Ялъунани тӀарикъаталда жаниб буго гӀайиб, ялъунани гьев малъулесда жаниб буго гӀайиб, ялъунани гьеб савлат гьабулел нилъеда жаниб буго гӀайиб. Ну, тӀарикъат гьал имамзабаца бицухъе кутакалда бацӀцӀадаб, роцӀцӀараб тӀарикъат букӀинлъи нилъеда баян гьабулеб буго. Нилъехъ гьебго куца силсилалъ лъун рачӀарал устарзаби нилъеда цере руго. Ну, диналда жаниб бичӀчӀи нилъеца тӀалаб гьабулеб гьечӀолъиялъ рачунел руго нилъ доб шаргӀалъул гӀурхъалаби теялде. Бусурманчиясул честь, гӀирз, кепалъе гӀодобе рехулев нилъеца. Гьадав чи инжит гьавулев, гьадаб бакӀалде нилъ тасаввуфалъ рачунел ратанани, гьаб дица рикӀкӀараб лъабабго жоялда жаниб, цоялда жаниб жагъаллъи буго нилъер. Нилъеда жаниб цоги батула машгьурлъун, устарас гьабулеб жо шаргӀалда борцунарила, гьеб борцунеб жо кибила букӀараб. Мисалалъе бала, элементарный жоха, жакъа дур устар дуца хӀакъикъияв витӀаравлъун рикӀкӀунев ватанани, Дагъистаналда нус-нус вуго устарха. Нилъеца муташайихина рикӀкӀунев. Досиеги досул устар хӀакъикъиявлъидал вугев. РачӀаха досги, гьасие кашфуялдалъун букӀунила, гьасиеги бокьараб гьабизе бегьулин абун, досги дозул устарас гьабе бокьараб, гьав цояв устарас бокьараб гьабе. Имахъ аб шаригӀаталъул щиб жо лъугьунеб? А ХӀасан афандияс щиб нилъеда хъван малъулеб? ХӀасан афандияс хъвалеб буго: «يجب على السالك أن يزن أقوال وأفعال شيخه على ميزان الشريعة». Муридасда, саликасда тӀадаб бугила абулеб рагӀиги, гьабулеб пишаги жиндир шейхасул шаригӀаталъул цӀадирабазда цӀазе. Данде кколеб бугищ? Босула, кколечӀищ? Босуларо. ХӀатта устарлъун кьезе кканицин хъвалев ХӀасан афандияс, гьев чи киналниги гӀайибалъ вацӀцӀадав чи вукӀине кколарила. Аварагзаби гуро гьедин рацӀцӀадав рукӀунарила. ХӀатта вализабазухъа зинацин ккезе бегьулила, хатӀа ккезе бегьулила. Дол устарзабаца абураб рагӀиялъухъ нилъеца гӀинги тӀамулеб гьечӀунани, аварагзабаз макъамалде долги рахинарулел ругунани, 30 сонал, 40 сонал тасаввуфалда жанив хӀалтӀулев вуго чи, 30 соналасан чиясе ихтияр щолеб буго бокьарав гӀалимчи инжит гьавизе, мехалъ гӀодовегӀан гьавизе. Гьеб тӀарикъат битӀараб тӀарикъат гьечӀо. Значит, ялъуни нилъеда жаниб буго гӀайиб, ялъуни тӀарикъаталда жаниб гӀайиб буго, ялъуни устарасда жаниб буго. Дица рикӀкӀаде лъабго рицананиги, гӀайиб нилъеда жаниб буго. Аллагьас нилъ киналго цӀунаги, шаргӀалда рекъон, гьаб нилъеца гьабулеб тасаввуф шаргӀалда рекъон гьабизе Аллагьас нилъ киналго рачаги. Аллагьас нилъер гьаб Дагъистаналда жанир ругел рикьалаби лъугӀизареги. Аллагьас нилъ, нилъер ругел тушбаби тушбабилъун кквезе, гьел ричӀчӀизе Аллагьас нилъ тӀамуреги. Нилъер тушбаби щал ругел? Нилъер тушбаби руго хӀакъикъиял дол, нилъер вацал, нилъер яцал, лъимал чӀвалел ругел дол, жугьутӀал, доле дол руго нилъер тушбаби. Жакъа хъат гӀанасеб Дагъистан, цояс цоясе куфру гӀунтӀизабе, цояс цоясе нифакъ, мунафикъ гӀунтӀизабе, щивав викье чи, хъизанго бикье цо щуйде, щиб цолъи нилъеда жаниб бачӀине бугеб? Аллагьас нилъее киназего ракӀалда гьоркьоб цолъи кьеги, цоцазул гӀайибазухъ балагьичӀого, жинди-жиндир гӀайибалде балагьун, вацлъи цӀунизеги Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.